Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí Yusuf Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja tarík óilde 10 tarík, 2 mac, 2025. Toi bái, en cúkuriya hotá ebe zehénottú lori zaibar tóiye. Rohingya koumor elomdar ókkolor, siyasotdan ókkolor, political bas ókkolor hálot ókkol dekíle, yiántun ekkán post loiyóre WhatsApp ot, Facebook ot, ikká dikká beci thana kesa ódde dahá zar. Thungkine leikké, eén leikké, eén leikké, eén teen hoóiyoré. Báiyain, zodi hók din honódin azai no fare, dóro, tuñí zodi añálla ducmoni goródde zodi óile, eddin na eddin añí tuáñre dóri fariyum. Añí zodi tuáñlla ducmoni goródde zodi óile, tuñí hámaka añáre eddin dóri fariba. Ze eto sur gorí goijjum goijjum. Ehón Thungkin tarár zibá niki website asé, íbar mazé góliyoré beca beci sek gorí saiyí. Bilkúl yar bútore Thungkine ítarar organization ottún honó ekkán no leké. Leikké yar age, añárattú endilla gorá foribó, añárattú eén gorá foribó, Arkanot eén gorá foribó, endilla, endilla, endilla leikké. E ziyán niki fus asé, fus yián Thungkin tarár nam diyé dé, Thungkin tará ham goijjé dé no. Thungkinoré honó añí support gorí dé no, abar saiyó báiyain. Thungkinoré honó añí support gorí dé no. Hók kán hók, bafor kulot boi hoó foribó. Ín goríya goijjé, hone goijjé, ín añáttun malumat óiye. Dóri no hoiyúm, yián loiyóre honó kessú gorí no faribó. Thungkin taráttu zibá niki Face, Twitter account asé, ar ítarattu website zibá asé, íbar mazé no fai óiye. Yíanolla bóli etodin, yíantu hoddin, nize mari accílam, sai sai accílam. Iín zin niki Rohingya koumor kessú hórati thiañ foicá loiyóre Europe country dóriyoré fonná foribólla bóli hoi, political foribólla bóli hoi, siyasot goríbolla bóli hoi, koumoré bálai goríbolla bóli hoiyóre zine niki Europe country r mazé Turkiyat, Australiat, folonat, dosanat, ikká ikká eriya, nam no hoói ena clear gorí. E endilla hodin nervous fuainde goijjé, nervous maincé. Zin niki Mogor fuain asé eri, Mogor fuainde goijjé. Thungkin tará yó honó Mogor fuain no de no, abar saiyó. Thungkin tará Mogor fuain óile yó ítara siyasotoré ariyóre kéla. Koumor muntu tará barbar dhakka há diyan ítara sóge dekér. Tóile yíanottún ótode, ódode ar Thungkin taráre éçe féñzamma bazai diyé dé koumor muntu. Mogor yián Thungkin taráre onorá zine niki báinde analyze gorí faro, báiyain ine gom gorí só. Añára tó baba edduror, edduror salak sotur manúic no. Onorá Thungkin tará zibá niki Twitter account asé, éçe yó só, ar website asé, íba tó éçe yó só, saiyóre onorá yó buzí faribá. Kiyá? ze honókkán ziníc, ze honóggua maincóre enzam lagaite agottú hákikotoré taakid gorá foribó, yar baade zaiyóre enzam yían tuli di fare dé. Te yíanolla, iín goríya goijjé, goríyore iín, yían loiyóre kessú noóibo yó, ar kessú goríyo nofaribó. Yíanoré aññí ebbere endilla gorí saiyí, entú adde entú góliyoré, agagura goríyoré saiyí, mohor hotágin bicí hóraf goríyoré leikké. Mogoré ebbere ítarar maa boin beggúnoré di félaiye banaiyé, endilla gorí leikké. RSO adde ARSA ye clear gorí Rohingyare hótom goijjé dé endilla gorí ore leikké man gorí goijjé. Hotá buzí faijjó né? Añára edún Rohingya zodi táki ore, tákite, ítar nalayek ítar ekkán fus loiyóre zodi añáráre zodi eddúr zodi fol gorí feli faijjé óile, tóile hísabe añáráttu matá nai fán, añáráttu suk nai fán, añáráttu át nai fán, añára yíanor uottú añára lekí nozaní fán. Endilla óibo né mamela? Añárar zedún niki endilla lekí fori faro de báiyain asó, yíanor uottú maro. Yíanor mazé ze leikké tar nam no de. Gurufot diyé de, gurufot. Hotá buzí faijjó né? Toh ítar nam dito ká? Suraiyar nam dito. Ekkore political fúañti neelito endilla ari. Rohingyar bútore ítara yó, ítara dui ekzon asé de ineri political siyasatdan. Toh yíanolla báiyain, honó báiyain de naraz no óiba, tensenot no zaiba, ze zentú faro entú fus yíanoré hondilla gorí goillé, yíanoré naçi feli faribá de, yíanoré bebosta goró. Ar yar baade zaiyóre areggúa Sadek bóli hoiyóre hóora. Sadek naki, naki Fadek hoilé bála. Turkiya mazé fonná goittó giyé de. RSO-r oñl hára aibbar kessú koum besa thiañ loiyóre. Íte foila ARSA-r muhábbot daháiye, abbar ARSA-re, ebbe íte ARSA-r trading tin íte zane fán, sine fán, endilla gorí hodin hotábattára hoóra. Tóile ítalla hodin, ítar sualor juab hodin, eçé añár eçé uggúa báiye diyé, aññí ar uggúa mazé video ekkánor mazé aññí goríyum. Tuáñra ziín niki endilla dec bidecor mazé fonná foribálla bóli hoiyóre giyó, Mogor fuain boni, tuáñra fonná foriyóre kessú goríba de no, ódode Mogor ó lorí suiba de. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrare añára elómdar, tuáñra elóm foriyóre zodi uri ailé yó, añára honódin átot táli no baijjaiyum, bol no baijjaiyum, kúci no óiyum. Yián ekkán hotá mone rakíyo. Zedún giyó eriya fonná foribálla bóli hoiyóre, honó kiyóre tuáñrar endilla elómdar, tuáñrar endilla siyasotdan añárar Rohingya koumottú no lagibó. Cáyed óito fare tuáñrar ziín niki maa baf asé, egana ucá asé, íinottú lagit fare. Ar tuáñrar e elóm loiyóre Arkanor zobinor mazé honó hamó no óibo. Eén thaijjó niki añára zendilla muhálef goijjúm goijjúm. Ódode Arkanor zobinor mazé añára dhoóñr óiyum, montiri óiyum, añára fodán óiyum. Eén thairor niki? Ze niki tuáñrare endilla fodán bana, montiri bana, elómdar bóli hoiyóre, ítarare matá sai sai guli gorí mara. Añára e Arkan decólla bóli, añára sogór mazé gúm no dir, feçor mazé bát no dir, cúndor gorí fet bóri bát no háir. E Arkanolla bóli, e Rohingyar namolla bóli, Rohingya nam no zaibólla bóli. Añára endilla gorí de eçé. Añára tuáñrar iín rekód iín ekkán ekkán, ekkán ekkán, ekkán ekkán. Iín hondilla zaga má rakí de. Hoibólla de címa nai. Endilla maincór fotó egoira hondilla gorí rakí de. Iín tuáñra tuailé tuai nofaibá de endilla gorí. Tuáñrattú forai zaibói. Kiyá? Forai zaibói de, koumor muúntu tuáñra lifoni diba de uá. Noforaileyó tuáñra lifoni diyóre muúntu zaiba. Kiyólla? Koumoré besi háibolla ódde de. Koumoré zulum goríbolla ódde de. Nofaribá. Tuáñrar elóm iín Arkanor zobinor mazé zeén niki háñckura asé de háñckura, háñckurar moton uddá tuáñrar elóm iín kodor norakíyum añára. Zodi zane tákile, zane notákile hoi nofarí yián. Tuáñrar elóm iín háñckurar endilla uddá kodor norakíyum ek fúça uddá Arkanor zobinor mazé tuáñrar. Fonná fori faribá de eçé. Koumoré dúa hadibolla fori faribá de. Tuáñra fonná hátgana foijjó bóli, ene ar zonor hórat thiañ loi, ar zonor zohát thiañ loi, ar zonor maru thiañ loiyóre, bidecót zaiyóre, fonná fori faror bóli tuáñra mone hoó de endilla hotá hoi faribá niki, endilla ham gorí faribá niki, endilla lekí faribá niki? Eé? Ín tuáñrare kanun hone cíkai de? Añára endilla gorí goijjúm, tuáñrare zeén niki eçe fonná foribolla dua sit no de, Turki ammá de. Añára endilla gorí goijjúm. Yián mani raikkó. Añára iín goríbolla surot goríro ar goríyum. Ziín niki endilla bibinno zaga má fonná foitto giyó. Ruáingga koumor holla haçor, Mogor boda suor, tuáñralla añára ódode tuáñrare éçe fonná foribólla sinno de endilla, media haçibólla dua sinno de endilla goríyore ham añára gorí aiyír, goríyum incállah. Hotá buzí faijjó né? Yián mone rakíyo. Ruáingga koum ehón nasalak nái, nasottún nái, bekum nái. Eén no tháitto de, úde tuáñra be salak sutun. Eén no tháijjo. Añára endilla gorí goríyum, tuáñra ze zagat asó, e zagar endilla manúic loiyóre. Yián hotá ekká mone rakíba. Ar noóile tuáñrattú Mogor boda suó din, ódode yá zendilla niki gal maijjó, endilla gal mariyóre aá foribó. Ar zindigilla nosúiyum ó báiyain, añáráre maf gorí do, ó Ruáingga koum ókkol. Añáráre maf gorí do Allar waste. Añára nobuzí goijjí de. Eén hoiyóre maf saiyóre aiccó. Úde maf sai ailé noóibo. Yát goijjó de yáttun aré dhobol gorí gorí fura duniyair muúntu aníyo diya foribó. Acá gorí de tuáñra ziín niki baáre zaiyóre fonná forór, iíne buzí faijjó. Ar endilla dui lombor, ekzonoré ekzone gañtot félaibolla duccona ducconi nogoríba buli aññí acá gorí. Ar fús ziyán leikkó, ze leikkó, tar nam nohoór, ijjotor háni óibo buli, ar tuáñra tuáñra bazabazi diba buli, tuáñra yó, tui yó ucíyar ói zagói, mogor honíkiyóre honíkiye cóoce eri node. Eri dibolla sailé yó cóoce honíkiyóre honíkiye eri node, dóri faillé. Faillé goijjó de yían nizoré nize maa goijjó de yían yunkain goríyóre aibi diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.